Selamlar herkese. Evet, biraz uzunca bir aradan sonra tekrar beraberiz kitap okumalarında. Bugün 3 tane kitap kesiti okuyacağım sizlere. Bir yudum kitap.com'dan gönderilen. Birincisi Yalıda Sabah Haldun Taner'den. Yapı Kredi Yayınları sayfa 7-9 arası. İyi dinlemeler olsun. İncin uyanmadan denizin üstü de boş gibidir. Bir gece balıkçılı ya da erkence 2 martı sezilir alacakaranlıkta. Amaçsız, kararsız oraya buraya süzülürler. İşgüzar kanat çırparken birden durulur, suya konarlar. Ben onları maçtan önce ısınmaya çıkmış çurçur yedek oyunculara benzetirim. Asıl maç çok sonra başlayacak. Kocaman gövdesi ve iri kanatlarıyla bir kaşıkçı kuşu çok yükseklerde tur atıyor. Uzakta bir takanın pat patı. Kıyıda böcek gagalayan bir deniz kırlangıcı. Çöpleri eşeleyen uyuz bir köpek. Kara kuşları bu saatte henüz uyku sersemidirler. Kargaların gece tüneyi kahvenin yanındaki çınar. Bu çınarın Bizans'tan kaldığı söyleniyor. Kırlangıçlar daha çok sahildeki apartmanların bacalarında, pencere pervazlarında barınıyorlar. Karacılar içinde ilk uyanan yine serçeler. Balkonda onlar için geceden doğradığım ekmekleri didikliyorlar. Kaşıkçı kuşu bir planör gibi iniş yaptı suya. Çevresine bakınıyor. Sabahın ilk saatleri benim saltanatım. 40-50 dakika da sürse bu krallığımın her anını yudum yudum tadarım. Böyle bir tiryakiliğimiz varsa yaz kış yataktan 5'te fırlamak gerek. Sabahı herkesten önce yakalamak için. Ama mahallenin en erkencisi olmak, övüncünü benden kapan biri var. En erkencisi olmak övüncünü benden kapan biri var. Kahveci Rıza Efendi. Ömrü billah güneşi üzerine doğurmamış olmakla övünüyor. Helal olsun. Denizin kişiliği bir başkadır bu saatte. Kokuları başkadır, renkleri başkadır. Hele sesler bambaşka. Kokularda tazelik vardır. Yıpranmamışlık, koklanmamışlık, rahiyasını ilk size teslim ediyormuşluk vardır. Renkler gerçi henüz uçuk, belirsiz ve siliktirler ama şekilleri muhayyelesi ile tamamlamak yaratıcılığını verdiği için çoğu kimse pastel tonları yeğlemez mi? Seslere gelince asıl şaşırtıcı olan seslerdir. Sabahın ilk saatlerindeki sesler insanlığın ilk günlerindeki ilk insanın ilk algıladığı seslere benzerler. Yepyeni, taptaze, ürpertici, merak uyandırıcı. Takanın uzaklaşan patpatı, ayakları ile suyu dövüp ürküttüğü balığı gagası ile havalandıran beyaz pelikanın kanat çırpışı, uzakta bir horozun ilk ötüşü, hepsi mat, hepsi surdinli, pastel ve asil. Sabahın ilk saatlerindeki sesi başka çıkar. Rutubet derisini gevşettiğinden mi? Hayır. Sizin kulak zarınız henüz günün hoyrat gürültüleriyle bekaretini yitirmediğinden. Gün ışıyor artık. Sabahın ilk saatlerinin suskunluğunu müzikle bile bozmaya kıymamalı. Susmalı, sadece susmalı ve dinlemelidir. Sabah saatlerinin suskunluğu sadece içilmek içindir. İçe sindirilmek için. Bir yere geç kalmış siyah bordürlü kanatlarıyla telaşlı telaşlı çırpınan sinirli bir deniz saksağını sürüsü geçti modaya doğru. 2 klakson sesi duygunluğunu 2 yerinden bıçakladı. İlkokul çocuklarını toparlamaya gelen minibüs şoförü bekletilmekten hoşlanmaz. Bunu bilen bücürler o gelmeden sırtlarında çantaları, ellerinde sefer tasları anaları tarafından çoktan kaldırıma bırakılmışlardır. Bu beklenip de hala görünürde olmayan Eczacı Bey'in dombadis torunu. Her sabah böyledir. Davranamıyor işte, ne yapsın? Erkencilerden şimdi çekeceği var arabada. Üstünlüğünün tadını çıkarmak o yaştan, hatta daha küçükken başlıyor. Martılar birer ikişer toplaşıyorlar. Yaşam maçı birazdan başlayacak denizin üstünde. Hava üstü milletiyle su altı tayfası arasında. İşte mihalcık kuşları da daldı aralarına. Birazdan açıkta 4 karabatak dala çıka eğleşiyorlar. Etraf birden şamataya boğuldu. Martılar acı çığlıklar atarak birbirlerinin ağzından balık kapıyorlar. Çınarın tepesinden, zakkum ağacının dallarından ve telgraf tellerinden aşağıdaki bu panayırı ukalaca seyreden kargalar var. Neden ukalaca? Her tepeden bakışın içinde ukalalık vardır da ondan. Kaldı ki kargaların ukalalığını yadırgamamalı. Bilimsel testler karganın attan daha zeki olduğunu saptayalı hanidir. Evet, şimdi ikinci hikayemiz. Birincisi bir sabah betimlemesiydi. İkincisi de ilginçtir ki bir akşamdı.
Hikayenin ismi Peyami Safa'dan. Ötüken Neşriyat'tan sayfa 163-165 arası. Bir sabah yatağından kalktı. O gece Kamil gelmemiş ve bir gün evvel giderken öteki evde kalacağını söylemişti. Meliha apartmanda yalnız geçirdiği o gecenin sabahı uyanınca kendinde esaslı bir değişiklik buldu. Yatakta gözlerini açınca öyle sandı ki bütün şahsiyetiyle beraber vücudu ve yüzü de tamamıyla değişmişti. Aynaya bakarsa bir yabancıyla karşılaşacağını farz ediyordu. Esaslı bir değişiklik. Hatta bunu eşyada da görüyordu. Renklerde ve biçimlerde de fark var. Büyük bir merakla aynaya koştu. Gerçi karşısına çıkan bir yabancı değil, kendini tanıyor fakat biraz evvel şuuruna malik olduğu bu değişikliğin yüzünde de akisleri var. Evvela gözlerde bir olgunluk. Vaktiyle genç kızken ham ve yeni yeşeren taze birer meyve gibi çiğ parıltılı gözlerinde şimdi bir yumuşaklık ve derinleşme. İçlerini geniş bir idrak dolduruyor. Bu, mevcudiyetin bütün unsurları arasındaki nispet değişikliğinden gelen ve yepyeni bir terkip ve ahenk mahsulü idraktir ki Meliha'ya şimdiye kadar kendinde hiç görmediği olgun bakışlar veriyor. Alnı biraz kırışık, yeni çizgiler ve kısık gözler. İki kaş arasında yeni bir tefekkür elifi. Bu gözler Meliha'ya söylüyorlar. Yaşamak istiyordun. Yaşadın, baktın. Bize gösterdin, biz de gördük. Yaşamak mı? Tecrübe mi? İşte bu. Nedir bu? Bir sürü vakalar silsilesi. Biz şimdi sihirli birer küçük mavi billur mahfaza gibi içimizde o vakaların silik hayallerini taşıyoruz. Onun için doluyuz. Kapağımızı aç. Mavi camlarımızın arasından hafızanın ışıklarını geçir. Bak, hatırla. Meliha'nın gözleri dalıyor. İki küçük mavi billur mahfazanın kapakları açılıyorlar. Hafızanın soluk ışığı mahfazanın yeşile çalan kadifeleri üstünde geziniyor. Sanki bu mazi çok uzaktır. Asır kadar uzamış anların arkasında silik hareketler yavaş yavaş tecessüm ediyorlar. Işık bazı karartıları yalıyor, siliyor, ayıklıyor, temizliyor ve şekiller mahfazanın camında görünüyorlar. Ve Meliha şimdi başlıyor hatırlamaya. Hatırlıyor, bir akşamdı, oda loş. Kafes delikleri mavi. Sanki odadan gündüzün son ışıklarıyla beraber eşyada çekiliyordu. Levhalar duvarların kararan zeminine batıyorlar. Minderler sönüyor, iskemleler dağılıyor ve hepsi buğulanarak şekilsiz bir uçuşla gözden kayboluyorlar. Minderin köşesinde babası bir öksürükten sonra ileri fırlayan başını hala doğrultamamış. İki büklüm. Yüzü gittikçe kararıyor ve siyah ceketinin rengini alıyordu. Her şeyi koyu kurşun renkli bir buğu kaplamıştı. Akşam ve ses yok. Bir öksürük, babasının öksürüğü. Dışarıda bir ayak sesi. Annesi oda kapısına doğru birkaç adım atmıştı. Bir gıcırtı. Eşikte ince uzun bir gölge. Yabancı. Kimdi o? Ağır bir ses. Benim Kamil. Artık hatıraların ilk musluğu açıldıktan sonra ötekiler bol ve zengin bir cereyanla şuura boşatıyorlar. Harp hikayesi. Körfezin parıltıları. Bahçe. Elinde kovasıyla baba ve öksürükleri. Tepe. Annesinin gençliği, Kamil, babasının azabı, yemek odasında bardağı yere fırlatıp atış, gece, terbiye kavgası, uykusuzluk ve sinir, Kamil'in odası, ilaç şişesi, ilk tasavvurlar, firar, motor, İzmit'in bir siyah çizgi üstünde küçülerek ufukta sönüşü, İstanbul'un üstünde bir meşale alevi, otomobil, apartmanın karanlık dehlizi, heykeller, garip oda, böcekler, rüyalar, koltuk altında yürüyen parmaklar, vücudun bir yay gibi gerilerek birdenbire kopması ve gevşemesi, hıçkırıklar, sükût, korkular, teminat ihtiyaçları, İzmit'e giriş, karanlıklar, yemek odasında başı öne düşük anne ve bomboş bakan gözler, ölünün odası, mumlar, beyaz yastıkta sapsarı baş ve baygınlık içinde geçen gece, yabancı kadın, kimdi o? Bahçe, Kamil'in önünde geçirilen baygınlıklar, gene apartman, nikah, ümitler, sakin ve muhabbetle geçen günler, şüphe buhranları, davet, kıskançlık, mahbesin cehennemliği, mavi esvaplı kadın, Kamil'in gözlerini taşıyan çocuk, son uykusuz gece, bütün bunlar bir sergüzeşt romanının bab-ser levhaları olabilirler. Meliha'yı teselli eden de bundan ibaret. İşte şimdi biz yaşamak ihtirasıyla gerilerek sergüzeşt için pusulasız ve haritasız ileri fırlayan kahramanımıza merhametimizi bir an için susturarak söyleyemez miyiz ki yaşamak istiyordun ha? Denemek istiyordun ha? Hayat ve tecrübe al sana. Bunu hep bir ağızdan söylemek için yanında bulunmak isterdiniz değil mi? Gözleri de Meliha'ya bunu söylüyorlar.
ağır bir ses benim, Kamil falan, şarkılar, öksürükler, körfezler, tepeler falan, denizler, motorlar, apartmanlar falan, böcekler, rüyalar, koltuk altında parmaklar falan, mumlar, beyaz yastıkta sarı başlar, baygınlıklar falan, ümitler, muhabbetle geçen günler, davetler, mavi esvaplı kadınlar falan. Hayat işte bu. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bugün teknik bir arızadan dolayı sanırım 3 değil 2 hikaye yapabildik. İnşallah diğerlerinde okumalarda yapacağız. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.